Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a thil tung deihhuai lou tak mai hiai Khominthang ah ana tung a. Huai hileh hiai a Pa Thangkhanlun ngakul a a ngate tengteng bangziak a si a chih theilou in a, tuna hiai a si vek in a i mu a, hiai kha a poi mahmah khat ahi a. Gintak dan in a gu hi din a gintak huai pen a. Hiai toh kisai Pa Lun, saulou chik in a, bangziak a tung ahi dia chihte thei uthuai mai in a, amah saulou chik in i dong di. Ahihleh Pa Lun, hiai na ngakul a ngate bangchik hun apan a si ahi chih na muhsuah ua? Tuni ka paneu in dak 12 lak a an pe dia kuan in a muh pat tuzan hi din ka gingta. Aw, ahihleh hiai a sung a bangzah mawngmawng nga na khum ua leh? A ser a ka lei thoh hi a, ser 70. Grass carp kha ser 40 leh chih ahi a. Ser 50 ahi a. Common carp ser 20. Aw. Hiai kha nou i sorkar apan a funding i chi hiam, sorkar in hon panpihna na bawl uh hia, ahihkeileh bangchibang a hiai in mimal in na bawl uh hia? Mimal mahmah ka bawl hi. Ka huang ahih ziak a maw. Aw, nang gintak dan in a bangziak pen tak a hiai bang a nga hong si mawk ahi dia leh? Ka gintak dan in chu, hon za mahmah om a di aw ka chi a. La, hon za tu di ka ngaihtuah chu theilou. Di damdawi kikhia hi'n ka thei, zan khong a chu bangmah chilou. An ka piak chiang a hong ne sohsoh maw. Huchi a om. Huai. Aw, nang hon za tu hiam ahihkeileh nang mi toh kituahlouhna, kilemlouhna chih khong na neih, na gintak sim khong om hia? Huchi di ka theih om hetlou hi vo, mi toh la kipawl lou, lawm leh vual toh la kituak tak a maw, a koikoi a ka pawt a leh kihou theihlouh pih kuamah neilou hi. A chu lamdang ka sa. A poi mahmah ahi a. Huailou in a na tuilakna ziak khong ahi diam hiai, tuilou toh kinai ahihna, tuilou a te'n a bang a buh lak a ganhingte thahna di khong hiam a zat te uh khong luanglut thei ahi diam? Huai hi din ka gingta, a ziak chu zan in a huasak pek a damdawi kap a om a. Huai ma in a hiaite'n a kap un leh bangmah a chi kei a maw. Huai chia filter na din a hiai ka kamsak kha, tangkuang lou ka kalsak kei a, a filter na di chi'n a a ngan di toh i chia ka haw hi in. Huai chiang a tu lel a chu tui leh khum lou hi zomah lai hi ve. Tu lel lel a maw. Aw, a tui omsa a i chia na khum tuan lou i voi maw leh. Khum lou ka hi chu. Tu lel a maw tui tam in chin. A ngate lian panpan ta, pa mai mahmah ahi in a, hiai kha, bang a nang, hiai bang in hih ka sawm na chi hiam ahihkeileh, bangchibang a nang hiai nang a site bang na loh sawm a, sorkar te, district administration khong om, ahihkeileh fishery department khong leh om ahihna amaute, bang a na theihsak sawm hia, bangchin pan na lak sawm a leh? Thil hithei leh chu ka ut mahmah hi lele. Hon makaih tu di a kua chih theilou ka hih ziakin maw. Huai chu haksa ka sa. Hon panpih thei a, bang hiam hon genpih thei om leh chu maw. Huai chu ka deih mahmah ve. A pa mai mahmah, huai chia a poi mahmah, poi kon sakpih mahmah, Lamka Talk in leng. Hiai bang thil om nawn kei leh chih kha a deihhuai mahmah a. Tuni'n a hiai a Pa Lun ngakul a hiai bang a nga gu va kikhiak ziak ahihkeileh damdawi bang hiam kikhiak ziak a si ahi chih kha a chiang mai a. A nga omdan in a nang muhdan in a, dena khat non lak khiak uh bang a si khong pawt mah a bang a maw. Bang a omdan a tuamdan bangchibang a, na muhdan gen thei diam? Kei ngabik mi ka hi a nidang in leh maw. Buai ma khong in a ngabik mi ka hi a. Huai dan kha damdawi lui dung a khe pawl om huai chu sik a. Va tuak kha zeuhzeuh zel kei ve ua. Huai a damdawi kha, a lelh chiang a mit uh gau ei ve. Tun leh hiai gau vek. A mit uh gau vek maw. Huai in a a si uh pawt lai. Huai chia a gil uh kikham lai ve. Huai kha lui dung a leh huchi vek ahi chih kha ka nak proof lua. A damdawi kikhia mah chu ahi. Aw. Chih chu ka proof na tan ahi. Damdawi kikhia ei ve maw. Tuzan July 27 zan hi din ka gingta maw. Ahihleh tuni ni 28 hita hi na, nou tu sun a, tu zingkal a na va muh sawm, zan khat hichibang a ana om a. Hichi na gintak huai a nga chu kilakhia a, a sih nung a bangzah hiam kilakhia khen chih khong na gingta hia bangchi? Thi lou hi ding uh chi chi dan maw. Lakhia mah lou diau diam. Poison sung thei in chu maw. Lakhia khen ding ka ging. Hiai zah kia leh phalou di va tam lou te leh voi. Sia 70 hial kikhum chu. A sia 70 chia leh hiai tantan bang in i sim hia maw. Tua chu hiai tan khong in hita hia maw. Chi chiang a. Huai chiang a khat te bang, sia lang bang pha tampi om ta di. Chia hi na kal a hi. Lakhia ding chu ka gingta. A ziak chu ka gate leh kalh lou ka hih chiang in maw. A pilvan huai nawn mahmah hileh nga hong kizuak te, pilvanna di tamtak om, gu a kiman leh gu a kithat hong kizuak kha thei ahihmanin a mipite'n leng i theih ding ahihleh nga i lei chiang ahihkeileh a hou i lei chiang bangin leng, hiai tuni a hiai U Lun in a gen bangin a, a nga kul apan a hong kilakhia bangzah hiam om dia gingta ahihmanin a huaite ne mawk lou ding ua mipi lak a hong kizuak di hi chih kha theihsa ahihmanin a i pilvanna di om ahi chih leng kuapeuhmah i kitheisak a. Tawpna pen dingin a, Pa Lun, na gen ut bangbang om lai tin gen thei diam? Tam lou kon gen a. Ka duhthusam, ka deihdan ahihleh mihing in i nek zonna ding a i ngaihtuah chiat, khosak theihna dia thil himhim i ngaihtuah hi, kihaza lou in a pangkhawm zaw leh chih hi ka deihdan ahi a. Kei kia lou leh midang in leh nga kul hon bawl thou di uh, huai chiangin leh haza het lou in a, an bang va piakpih zaw di, i deih leh va ngen zaw di maw. Huchi thei leh chih hi ka deihdan mahmah ahi a. Tua chu tutung hi tukum hi ka target i chi diam a, ka tup leng hi miss zabi hi mai dan ahi, hiai hi a nou la thakin khum leng leh a tui a a damdawi om ta di chiang a maw, hi thei nawn ta lou. Kum nawn a, kum nawn a hih zou di ka hia chih chu theih ahi kei. Huai hi. Ka gen khawm maw. Kipahhuai mahmah e. Tua ngakul neitu hiai a Pa Thangkhanlun in a hon gen bangin a, kuapeuhmah kihaza mawk lou ding leh kitosawn tuah zaw a, hiai bang thil ana hihte bang leng i kipanpih tuah poimoh ahi a. Huaiziakin a hiai a nga gu a kithah guksak i chih bang kha thil kilawm lou petmah leh thil tung dia deihhuai lou pente ahihmanin a, kuapeuhmah in a hiai bang chin dan nei nawn lou dingin a i kingen a. Huailou in a hiai a nga sisa hong kilakhiate bang leng tuni a koi hiam a hong kizuak kha thei zomah ahihmanin a, mipite i pilvan ding uh om mahmah hi chih a thakin a i thei dia, tuni a i et theih uh hiai ding ahi. Kipak e.